Sakit batuk ya. Aduh, bawa ke rumah sakit ya. Mau diimunisasi nih om tante kakak. Hari ini nih ya, Tobi mau imunisasi ya. Kita suntik ya. Iya, tapi jangan nangis ya. Jangan nangis ya, kuat ya. Mana kalau kuat gimana? Aduh, aku ngantuk. Mana kalau kuat Tobi gini. Nih, kuat gitu. Gini gimana? Strong. Strong, oh. Strong ini, strong. Tuh ya. Nah, tuh. Bersin pilek batuk ini. Mau ngomong apa Tobi? Hari ini Tobi. Hari ini tanggal 20 Desember. Hari Rabu. Papa lagi rekam. Hari Rabu ini. Rabu. Iya. Papa lagi rekam Tobi. Iya. Tobi ndut. Tobi gemoy. Nah, jangan itu nih. Ini nggak boleh, ntar macuk kotor itu tangannya. Jangan. Ya. Tobi. Jangan itu. Aku udah bisa tengkulap. Ya, udah bisa tengkulap. Tapi baliknya. Ngantuk. Baliknya. Tengkulap bisa. Baliknya. Tawa-tawa aja. Orang bisa. Tengkulap bisa. Apa godain aja.